iti PNP, Philippine National Police, kaya dito yung taway po. Dito napaltukan dito ang Dingras, Ilocos Norte, natay. DJ inhenyero, apo, project engineer daw, ha? So, nga ta dito, nga ta kinalaman na iti proyekto, we know adaba digitis dad numapay nga anggulo, adaba iti third party, adaba ti sabaling nga involvement, we know robbery ba dito, yun na naman. Ada iti signal tayo ni Idol Dennis to give us an update. Kaya dito napasama ka pamaltog dito ka Dingras, Ilocos Norte, anak katayan, babae man dito kay Dingras, anak ko nyo, Dingras na, patpatay nyo't babae. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Nakatutok ni Idol Dennis. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Agatutuloy ti investigasyon ti PNP Dingras. May naig iti panakapapatay ti project engineer iti Solsona, ngem taga Dingras, Ilocos Norte. Nadigdig ti biktima sa Putay, magtawang sa Lupulo kaya ginteg iti Barangay San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Unandok ni Police Major Norman Pentang, ti Hepe ti PNP Dingras, tanggalan iti Sagot Crime Division, ti cellphone ti biktima, sabi kasakit maadalo sino na iti naudi, nga tigmawag, gawin na parasaksyon na sakbay iti krimen, para palang iti proseso iti hindi dapat nag-investigar. At papan ka rito, aunpa iti maibaga nga suspect, iti dato yung krimen sa sigon iti pamilya iti biktima, aunpa iti magbagada ng problema na panggit iti palang iti trabaho, wala iti personal biyag na. Malagit nga iti project engineer kahit napaltapaltugan iti rabi iti Biyernes, ito awiden iti pagpenganda na nakalugan iti alternate van, yung subutan iti panang palto-palto iti sampay na big-big na suspect. Da iti maibaga nga witness na nakita kadang iti gunman ngayon for validation pa lang iti biyang iti Philippine National Police. Malagit nga talo nga deformist black kaya inem nga basyo ti caliber 45 tinarakulber ti Soko iti nakapasamakan iti krimen. Iti natakamat nga biktima ket may siya nga project engineer iti may siya pribado nga kumpanya iti Solsona, Ilocos Norte ket doktalin na pa yung nga biktima ket adiretso tingtinglan na nga flood control projects iti natakamat nga lugar. Iti agdamang katuloy iti investigasyon ti PNP pagpalang nagpasama kumamalto iti line nga project Biyernes iti Dingras, Ilocos Norte. Ngayon, iti kalman, Idol Bernard, sa balipay ng pambaltog, iti samakmit iti Batang, Ilocos Norte, masakbay iti paragsangpet, iti Presidente Marcos, iti kalman, iti Batang, Ilocos Norte. Iti insidente, kit napasamak, iti Barangay Ruyuray, Batang, Ilocos Norte, nga nakapaltugan, kit 14 years old, nga OFW, naginday iti napamat nga barangay. Ti suspect kit ang todo patapulog at talo, basang magnalon, agad din lang ti nakamat nga barangay. Investigasyon iti PNP, ti biktima, kyan dito adwana, iti manariman, ti pag-enda iti baraha, iti may sa aminatayan, kinadad siya na kinawatan, iti nakamat nga suspect. Napasipay iti komosyon, iti agbaydan na gitwa, kaya di agawid kuman, dito biktima kaduan at masapay ng kaduan nga mapandok magpadispensahan yung bait iti sumanong agalikmat iti pimanawan dito yung nakamat nga biktima nakagamitin iti putok iti palto kit makita da malati yung biktima kita tamaan iti buksit na iti ito nga dito yung suspect at tingatanggal na iti may sa nga igam. Dagos ka nagtalapwagaw tiyo suspect karbasan iti krimen yung babayan ti fire operation na kimagmaglang ti suspect Idol Bernard. Sigon ti PNP nakarecover da iti maysa nga basyo ti caliber 45 iti nakapasamakan iti krimen. Rumrumwar nga dati dito sa mga kinawatan dito dua manimungan na yan iti krimen iti nakamat nga barangay posible magpusagad homicide di mapinagreklamo kung di suspect iti agdaman nakabalot iti PNP Bataka kadigito nga gundaway. Iti sa balipay nga bagir pinayon iti top 3 provincial level bawat person iti Pagudpud, Ilocos Norte. Iti biktima ket agtawan iti 50
may sa nga buko kensi si Bentor nga taga barangay Burayo Kapong Ilocos Norte nagdama nagnanahid ti barangay mga tubi iti asirat iti lawag ti akusado ket natili babaen ti Philip ti warda of arrest nga napropata manipod ti RTC branch 74 ijay Vigan City kaputi kaso na nga anti-carnapping act of 2016 di akusadong kitanggalan iti PNP ket na medical examination sakbay nga may pasubli iti korte nga nagtuodan dati warrant of arrest na. Sabali pa yung mga person iti napili iti met babaen lang iti Batangas City babaen pa lang dati sa balikan natin so dati lang dito paspasama kata nga intinamuan kabali update iti pamaltog iti dingras ken pinapasama ka pamaltog iti Batak City di lain talman ang sapa di kalman iti Batak City ngem sangasa dati biktima ket nakalasat ang madariman iti pinapapendog na iti hospital o pala iti sinagaban ng tama iti buksit na dalang pala manipod ang mismo iti kwarto ti pulisya Idol Dennis Alitio Patak Arnett.